Ийэм Мария Ивановна, балтым Екатерина Сидоровна байыаска ыҥырыллыбыт Гаврил Сидоровичтан төлөннөөх привет. Мин Алдан биэрэгэр Таатта төрдүгэр сытабын. Манна Таатта оройуонун байыастара олоччу бааллар. Биһиги сарсын өйүүн барарбыт буолуо. 1942 сыл иһигэр Кыайыы биһиэхэ буоларын эрэниэхтээххит. Хата сэриигэ киирбэт, куоттарар кыайыыны сураҕын истэр хомолто баар буолуон сөп. Тапталлаах ийэм Мария Ивановна таптыыр байыас уолгутун итии приветтэ тут. Мин Молотовскай уобалас Юг станция таһыгар 277 полка алтыс лыжнай ротаҕа атырдьах ыйын 10 күнүгэр киирдим. Суруйдум эн убайын Савин Гавриил. Таптыыр ийэм Мария Ивановна, балтым Катя уонна бары чугас доҕотторум Ворошилов чилиэттэрэ миигиттэн последний итии приветтэ тутар. Билигин кулун тутар бэһис күнүгэр охсуһуу толоонугар буулдьа буорах уотун анныгар сытабын. Чиэстээх иэспин тутталларан Ийэ дойду көмүскэлигэр өстөөҕү өлөрө бардым. Тапталлаах ийэм Мария Ивановна, таптыыр балтым Катя красноармеец аатыттан итии приветтэ тутуҥ. Мин тахсынньыттан ыла походка сэрии толоонуттан сэрии толоонугар кэллим. Билигин сынньалаҥҥа олоробут. 50 күн буолара буолуо. Мин хаамабын сэриилээн ылбыт холкуоһунай күөх хонуунан. Сэрии ааныттан тыыннаах хаалан гвардия аатын ылбыппынан киэн туттабын. Тапталлаах ийэм Мария Ивановна, балтым Катя миигиттэн итии приветтэ тутуҥ. Доруобайбын, ыарыппаппын, кыайыыга өстөөҕү өлөрүүгэ бэлэмнэнэбин. Баҕарабын эһиэхэ дьоллоохтук айылҕа Улуу Сталин көмөлөрүн туһанаргытыгар, уолбут Ганя.